Ba kansara ba Ishaka Division omuri Bushenyi bayanga Town Clerk obaire ayohereziibwe kukorera omu tauni ya Ishaka kandi aba baba bakwatsire ebipande by'okumubingira omu irembo bwanyima y'okugiraho orukiiko rw'aho n'aho omu chairman wa division yabatangariza ebaruha ey'okubatsindikira Town Clerk ogu. Nega ebiro 21st April kandi kishome okweri 2:26 Mister Twinomujwe Nicholas Senior Assistant Clerk, Transfer This is to inform you that you have been transferred from Bushenyi Ishaka Municipal Council Headquarters to Ishaka Division as Senior Assistant Clerk effective 1st May 2026 which means office ya nakuguza mukibanza kwiwe keki eka public Labour Day. Ahabw'enshonga ezi yaatukozire ezitaragyenzire gye omu buteeka, akatunyagaraho ensi zaitu, twakiika, komiti yaaginyaga, full kanso yaaginyaga, ekizigutivu yaaginyaga kandi tikumwendaho aha ahabw'okuba abaire naateganisa omukyara we ensiizi. Na sente z'aba LCs akazikyankaranya ahakuba hariho twagizireho orukiiko rwa ba LC ninyijuka bikaba biri ebiro mushanju by'okwakana 2022 turi omu rutaro rwaki rwa sente ezo. So ezi enshonga ezi yatsigire yakora omu LCs yagaruka aha n'akabi kazo nikakukora ki kakusiisikara. Kugaruka aha nshonga ya tractor, aha tractor ekatubera tractor, emipiira, oronda omupiira eriizooba gubura nyenkyakare bo bagira ngu bateekaho eki mpaka ahi bakyagitwara bakagiteeka aha municipality. Sente ezo zakasasura nazo zikagyenda zireetsire orwanju aha. Aba baayoreka enshonga zitari zimwe na zimwe ezi baayangira Town Clerk omusya okugaruka omu divijoni ya Ishaka kandi bwanyima y'ebi sipiika yaabahendera bateerize oburuuru boona nikwo kuhanika emikono y'okumwangira. Tukakora nawe obwire bwingi aha Ishaka Division. Eky'okubanza Town Clerk ogwo Nicholas takuhabura. Ekyakabiri akakoryo kamuremire. Abaire naija kubanza aije atureeba, ba councillors abu yaatsigireho amanye ngu naitwe tukiriho abamwe tituragyenzire titurahwire. Atusaba okusaasirwa tusasura n'esente zaitu. Ekitenso kyangye kyankigira ngu abantu boona Nicholas bamwanga. Kandi nanye nobu nakuba nimwenda tinkamureeta bakamukunda. Ningira ngu tugire vooti tuteezeyo akaruuru batuhanike emikono babare abakunde Nicholas agumeho abaraabe bamwange Nicholas agyende. Ahabw'okuba nyowe twiza omu kanso aha tinkumanya ku nakuba ninyijuka gye purojekiti ei twakozire twine Nicholas. Kanso baavotinga 100% ngu tibakwenda Nicholas ahabw'enshonga ezi baaheerezayo kandi ezabakapukyake. Eki twakorire eki n'okugira ngu as Ishaka Division since I became a speaker with our chairman and other town clerks Tukagiraho kugakwesharinga kandi itwe tubanza twikirizangana so ebintu byona ebi twatiisa kugira ngu tibakwenda Nicholas nka town clerk as this council nituza kukora copy to the town clerk. Twagyezaho kuronda Twinomujuni Nicholas ori town clerk orikugambwaho kwonka tiyabaasa kureebeka kandi ba kansara ahu bahenderera baagira ngu batabagyema omuntu ou batarikwenda. Amakuru aga gashakwa Ben Muhoozi.